א שיינעם דאנק חנה, און א שיינעם דאנק אלעמען פארן קומען צו הערן דעם רעפעראט. איך וועל אנהייבן. יא. אין דער הקדמה צו יוסף פאפיערניקאוו'ס ערשט בוך לידער אין זוניקן לאנד האט געשריבן דער רעדאקטאר דניאל לייבל אז אין בוך דער חלוץ דער העברעישער ווערט באזונגען פון א אידישען דיכטער וואס שטארבט אויף אידיש און פאר אידיש זיבן מאל א טאג, כי עליך הרגנו כל היום. די דאזיגע שרעקליכע סתירה לייגט זיך אוודאי נישט אויפן שכל אונזער מיושב'דיגע היימזיצער. נאר מארקסיסט איינער וואס איך בין, געפין איך מיין טרייסט אין דעם געפיל אז סתירות זענען פארט די טרייב-קראפט פון דער געשיכטע. צי איז דא טאקע עפעס סתירה'דיג אין דער מהות פון אידיש וואס שטימט נישט איין מיט ארץ ישראל, ווי די מיושב'דיגע היימזיצער האבן געמיינט? צי זענען די אידישע שרייבער אין ארץ ישראל געווען מיטבויער פונעם לאנד וואס נאר על פי צופאל האבן געשריבן אויף אידיש? אדער אפשר דאס שרייבן אויף אידיש אין ארץ ישראל ברענגט מיט אים אן אנדער קוק-ווינקל אויף דער צוקונפט פון דעם אידישן פאלק, א מין סינטעזע. איך האלט אין לייענען די אידישע שרייבער אין ארץ ישראל אין דער תקופה פונעם ישוב, און וויל פארשטיין וואס האט עס געמיינט פאר זיי צו שרייבען אויף אידיש דווקא אין ארץ ישראל און בפרט אין דער תקופה. אין דעם רעפעראט וויל איך פרואווען צו טראכטן וועגן דער פראגע דורך די לידער פון יוסף פאפיערניקאוו. אפאר ווערטער וועגן אים, פאפיערניקאוו איז געבוירען געווארען אין ווארשע אין יאר 1895 צו א טאטן א קצב וואס איז אויך געווען טעטיג אין דער חובבי ציון באוועגונג. אין זיין יוגנט האט פאפיערניקאוו אין זיין יוגנט האט פאפיערניקאוו געפונען זיין וועג צו די לינקע פועלי ציוניסטן, אנגעהויבן שרייבן לידער, און אין יאר 1924 עולה געווען קיין ארץ ישראל. אין 1929 האט ער זיך אומגעקערט קיין ווארשע, דארטן געלעבט פיר יאר און נאכאמאל עולה געווען אין 1933. זינט דעמאלט האט ער דער עיקר געלעבט אין ארץ ישראל. יארן לאנג האט פאפיערניקאוו געוואוינט אין א וועש צימער אויף א דאך אין תל אביב, אויף זרובבל גאס נומער 10. א פאקט א פראזאישער און דאך א מעטאפאר אויך. מען האט אים געהייסן טאקע א דיכטער אויפן דאך. ער איז אין לאנד און דאך כלומרשט צווישן הימל און ערד. ער אליין האט געשריבען עטליכע לידער וועגען זיין דאך, אין וואס מען קען זעהן אז ער האט אויך געפונען אין אים א קוואל פאר מעטאפארן, למשל אט די קורצע סטראפע פון א ליד וואס הייסט נאענט פונעם הימלרייך. הארץ און אויג און אויער וואך, שרייב איך לידער אויפן דאך, וואו איך וואוין מיט טויבן גלייך, נאענט פונעם הימלרייך. אסאך יארן האט ער געלעבט אין תל אביב אין ארעמקייט און געשטארבן דארטן אין יאר 1993. ער האט געשריבן אסאך לידער אין זיין לאנג לעבן. צווישן 1927 ווען זיין ערשט בוך איז ארויס און דעם אנהייב פון דעם פון דער צווייטער וועלט מלחמה האט ער ארויסגעגעבן אכט בענד לידער. ס'איז אינטערעסאנט אז יעדער באנד איז געווידמעט אן אנדער טעמע. פיר זענען ארץ ישראל'דיגע לידער, צוויי סאציאליסטישע לידער, צוויי פערזענליכע לירישע לידער. ער האט מורא געהאט צו פובליקירן די פערזענליכע לידער זיינע, ווי ער שרייב אין די הקדמות צו די צוויי בענד די פיר און צוואנציגסטע שעה און אנוואוקס, די זענען די פערזענליכע לידער. ער האט אפשר געמיינט אז אין ארץ ישראל וועט מען נישט אננעמען אזעלכע לידער, אדער אז אן ערנסטער פאעט דארף נישט שרייבען וועגן אזעלכע טעמעס. ער שרייבט אז דאס בוך די פיר און צוואנציגסטע שעה הייסט אזוי ווייל די לידער זענען אזעלכע וואס פאסען נאר צו א מין שעה וואס איז נישט ממש א טייל פונעם טאג. און דאס איז ווען מען טראכט וועגן דעם א היפש מהלך פון דער אינזיכיסטישער פאעזיע אין דער זעלבער תקופה אין אמעריקע, אין וואס מען האט געשריבען דער עיקר וועגן זיך. ס'איז נישט קיין איבערראשונג אז דווקא צווישן זיינע לירישע לידער קענען מיר געפינען עטליכע פון זיינע בעסטע לידער. די גאנצע תקופה אין וואס ער האט באזונגען דעם חלוץ, ווי לייבל האט געשריבן, האט ער אויך געשריבן וועגן זיך. אין אסאך פון די פערזענליכע לידער פון די צוואנציגער יארן ליגן אסאך אומעט און טרויער. למשל אין אט דעם ליד וואס איך האב נאר געבראכט ווי א דוגמא אבער עס זענען אסאך אזעלעכע. כ'בין אומעטום דערווייליק ווי א גאסט, דער אומרו יאגט אהין וואו כ'בין נישטא. און כ'גיי ארום אזוי ארום מיט פוסט און פאסט און לאסט פון יעדער לאנגווייליגער שעה. כ'האב קיינמאל נישט פאר זיך קיין קלארען וועג, כ'ווייס קיינמאל נישט צו וואס איך קום און גיי, און ווי איך האב די שיף וואס רירט פון ברעג. דערפרייט מיך אלץ און ס'טוט פון אלץ מיר וויי. פאפירניקאוו'ס טרויער זעט אויס טיף און פרעזענליך. אין די ביכער שרייבט ער נישט וועגן פאליטיק אדער עקאנאמיע אין די ביכער, נאר וועגן דעם פסיכאלאגישן איך. אפשר האט פאפירניקאוו געפרואווט צו געפינען א מיטל איבערצוקומען זיין טרויער אין דער עליה קיין ארץ ישראל, אבער נישט מצליח געווען. מ'קען דערשפירן אז ער האט עפעס געזוכט ווען ער איז ערשט געקומען אין לאנד, געהאפט צו געפינען אפשר א גאולה פאר זיך און פאר דער וועלט, און אנטוישט געווארן שפעטער פון איר, און זיך געלערנט ווי אזוי ווייטער צו לעבן מיט זיין טרויער. אין די דרייסיגער יארן האט ער געשריבן אויך לידער וועגן דעם צער פון אידיש, וועגן זיין איבערלעבונג ווי א אידישער פאעט אין ארץ ישראל. ס'רוב לידער זיינע וועגן דער שפראך אבער האט ער פובליקירט נאך אסאך שפעטער אין די זעכציגער יארן. די לידער וועגן אידיש גיבן צו א שיכט פון טרויער וואס איז אי פערזענליך אי געזעלשאפטליך. למשל אט די קורצע ליד, אט דאס קורצע ליד. די היים פונעם דיכטער איז דארט וואו מען הערט אים, און נישט וואו ס'איז אפריכטן גלות באשערט אים. ווי מיר איז באשערט צווישן אייגענע ברידער ארומגיין און פילען זיך פרעמד און דערווידער, פארזינגען אויף אידיש וואס גרילצט זיי אין אויער, מיין היימליד פון ליבע, פון פרייד אדער טרויער. אפריכטן גלות צווישן ברידער אין ארץ ישראל. דער פאעט פארבייט דא די ראלעס פון ארץ ישראל און גלות, און דאס איז פארשטייט זיך פאליטיש. דער צער פון אידיש און דער צער פונעם פאעט שמעלצן זיך צונויף אין דעם ליד. פאפירניקאוו דריקט אויס אנטוישונג פון ארץ ישראל דער עיקר דורך א סאציאליסטישן קוקווינקל. זיין צווייט בוך רויט אויף שווארץ וואס ער האט ארויסגעגעבן אין ווארשע איז א סאציאליסטיש בוך און עס זענען דא אין אים אפאר קריטישע לידער וועגן ארץ ישראל. אין א ליד וואס הייסט סאברעס שפילט דאס געוויקס וואס איז געווארן א סימבאל פון ארץ ישראל'דיגע אידן א ראלע פון די ארבעטער חלוצים וואס מוזן פארטיידיגען א פארמאג וואס איז נישט זייערער. ער באשרייבט זיי אזוי. צווייג אין צווייג, ווי האנט אין האנט, פלעכטן זיי זיך, האלדזן זיי זיך, דרוקן זיך צונויף אין דארקייט, פאלן זיך און ווערגן זיך, פרעסן זיך פארביטערטע און קריכן זיך מיט נאדל נעגל איינס אין צווייטנס לייב אריין, ביים היטן פרעמדע האב און גוטס פון כרמים און פרדסים. אונטער זיי, באַשיצטע, זאַטע, קאָקעטירן פֿרישע ביימעלעך מיט מאַראַנצן, מאַנדלען, איילבירטן, ווײַן און כּל-טובֿ וואָס דאָס האַרץ גלוסט. פֿאַר דעם פּאָעט זענען די כּרמים און פּרדסים, דער שטאָלץ פֿון די ציוניסטן, פֿרעמדע האָב און גוטס, ווײַל זיי געהערן נישט די אָרעמע אַרבעטער. ס'איז קלאר אז זייענדיג טאקע א מיטגליד פון די לינקע פועלי ציוניסטן האט ער געזען א צוקונפט פאר אידן אין ארץ ישראל נאר בתנאי עס זאל געבויט ווערן אן קאפיטאליסטישער אונטערדריקונג. אין אן אנדער ליד אינעם בוך בויט פאפיערניקאוו א בריק צווישן ארץ ישראל און קרים. פון גליל ביז קרים און צוריק, כוחות יונג צעפלאקערטע, זאָל ציען זיך פון גאָלד אַ בריק אויף פעלדער פריש פאַראַקערטע. מיר דאָ, איר דאָרט, ס'איז איין געזאַנג, ס'איז איין און ס'זעלבע שניטער לידער. חלוצים אין ארץ ישראל און חלוצים אין קרים. ס'איז כלומרשט איין שטיק ערד. מ'קען זאגן אז פאר פאפיערניקאוון זענען ביידע לענדער געגנטן אין אידישלאנד. אין א ליד פון דעם בוך אונטער פייער פון יאר 1939 פארבינדט פאפיערניקאוו ארץ ישראל אויך מיט די מלחמות אין שפאניע און אין כינע אין די יארן. צי יא צי נישט קיין אידישע מדינה, שפאניע, כינע. אָט װאָס מיך גײט אָן. מיט זי, מיט שפאניע און מיט כינע שטייט א וועלט אין קאן. א וועלט ווי אויף א וואגשאל פון א וואג וואס ציט אראפ צו נאכט און שטעלט זיך קעגן טאג. די צוקונפט פון ארץ ישראל לויט דעם ליד ליגט נישט נאר אין די הענט פון די חלוצים אין ארץ ישראל, נאר אין די קאמפן פאר פרייהייט און גערעכטיגקייט ארום דער וועלט. ארץ ישראל איז נישט קיין אינזל פאר זיך. ס'איז קלאר אז צווישן די צוואנציגער יארן און די דרייסיגער, און בפרט ארום דעם בוך מיט לענדער גלייך וואס פאפיערניקאוו האט פובליקירט אין 1935, ענדערט זיך עפעס אין זיין צוגאנג צו ארץ ישראל. דניאל לייבל שרייבט וועגן דער ענדערונג אין דער הקדמה צום בוך. אין זיין ערשטער תקופה, שרייבט לייבל, האט ער אפט דערזען מדבר אויך דארט וואו די מדבר איז שוין לאנג אוועק. ער איז אנטלאפן פון א בייזער וועלט אין אן אנדערער וואס דארף ערשט געבויט ווערן. אין אזא ארץ ישראל איז פאפיערניקאוון גוט געווען. אבער ווען ער קערט זיך אום אנטדעקט ער אז דאס לאנד איז אנדערש, אויס הפקר, אויס שותפות, א קאפיטאליסטיש ארץ ישראל. און דאס בוך איז טאקע פול מיט לידער וואס דריקן אויס ייאוש. אין דעם ליד מיט לענדער גלייך שרייבט פאפיערניקאוו, און זאל מען זאגן וואס מען וויל, דא ווערט א לאנד מיט לענדער גלייך, א לאנד מיט ליכט און שאטן-שפיל, א לאנד פון ארעם און פון רייך, א לאנד מיט קוימענס רויך און דאמף, מיט הארץ און מיט קנעכט א סך, מיט רויט אנטקעגן שווארץ אין קאמף, היי ארבעטער, זיי וואך, זיי וואך. און זאל מען זאגן וואס מען וויל, שרייבט פאפיערניקאוו, דאס הייסט קעגן א שטעלונג פון אסאך ציוניסטן, קעגן דעם גלייבן אז אין ארץ ישראל אלץ וועט זיין אנדערש. אפשר האט פאפיערניקאוו אין זיין ערשטער עליה אויך געמיינט אז עפעס דא איז אנדערש. אבער ווען ער קערט זיך אום אין לאנד אין 1933 גיט ער ארויס דאס בוך וואס טענה'ט אז ארץ ישראל איז א לאנד ווי אלע לענדער. קען מען זאגן אז די פראגע פאר פאפיערניקאוון, ווי אויך פאר אנדערע אידישע שרייבער אין ארץ ישראל, איז נישט געווען נאר אידיש צי נישט אידיש, זי איז געווען אידיש לאנד צי נישט אידיש לאנד. דער באגריף אידיש לאנד, א מין לאנד אן טעריטאריע און מלוכה, א לאנד וואס איז אינגאנצן מענטשן און קולטור, האט זיינע ווארצלען אין די היסטארישע און פאליטישע געדאנקען פון סוף ניינצנטן יארהונדערט, אין דעם אויטאנאמיזם פון שמעון דובנוב און אין די סאציאליסטישע אידעעס פון חיים זשיטלאווסקי. אבער דער באגריף אידישלאנד ווי עס איז, הייבט זיך אן צו דערשינען אביסל שפעטער. ווען מען זוכט אים אינעם דיגיטאלישן ארכיוו פון דער אידישער פרעסע, קען מען זען אז פאר 1930 אן ערך זענען דא כמעט נישט קיין פאלן פון אידישלאנד, בשעת נאך דעם יאר זענען דא צענדליקער. אן אנאליז פון אפאר כאראקטעריסטישע באניצן, קען מען דערקלערן פארוואס דער באגריף אידישלאנד ווערט פאפולער דווקא אין די דרייסיגער יארן און וואס איז זיין פאליטישער קאנטעקסט. למשל, אן ארטיקל פונעם ארגענטינער זשורנאליסט יעקב בוטושאנסקי, וואס האט געשריבן אין די ווארשעווער ליטערארישע בלעטער אין 1935 וועגן א קאנפערענץ פון ייווא וואס איז פארגעקומען אין ווילנע. דער טיטל פונעם ארטיקל איז א דעמאנסטראציע אין דער הויפטשטאט פון אידישלאנד. א דעמאנסטראציע שרייבט ער ווייל ער באנעמט דעם קאנפערענץ ווי א פאליטישער אקט וואס ווייזט אז אידישלאנד עקזיסטירט אויף אן אמת. אין יאר 1937 איז אין פאריז פארגעקומען א קאנגרעס פאר אידיש, א קאנגרעס א לינקער פארבונדען מיט דעם פאלקס-פראנט אין די יארן, און אינעם קאנגרעס האט גערעדט אויך דער אידישער אמעריקאנער שרייבער יוסף אפאטאשו. ער האט פארסך-הכל'ט אין זיין רעדע אויפן שפיץ מעסער די געשיכטע פון אידיש, און ביים סוף האט ער דערקלערט וואס אידישלאנד מיינט פאר אים. ער האט געזאגט אזוי, כאטש מיר האבן נישט קיין ארמעי, קיין פלאט, קיין גרענעצן, קען מען היינט צו טאג מיט מער רעכט ווי די ענגלענדער זאגן, אין אידישלאנד גייט קיינמאל די זון נישט אונטער. אידישלאנד איז א העכערע מדריגה ווי צו האבן ארמייען, גרענעצן, פאספארטן. ס'איז נאך א נייער באגריף, הערט ער הערט זיך שוין אבער. אין דער פֿעלקער-סימפֿאָניע. ס'איז גענוג אַ טראַכט צו טאָן, אייראָפּע, אַזיע, אַפֿריקע, אויסטראַליע, טויזנטער, צענדליק טויזנטער שטעט, וווּ ס'גייט אויף 24 שעה אין אַ מעת-לעת דער קלאַנג פֿון ייִדיש, פֿון אונדזער לשון, ס'לשון פֿון דעם אינטערנאַציאָנאַלן ייִדישן פֿאָלק, וואָס גלייבט אין דער גערעכטיקייט, וואָס וועט אָפּשאַפֿן שׂינאה און האַס צווישן מענטש און מענטש, צווישן פֿאָלק און נאַציע, צווישן ראַסע און ראַסע. מען קען דערשפירן דא בפירוש די פארבינדונג צווישן דעם וואקסנדיקן באנוץ פון דעם באגריף אידישלאנד און דעם פאליטישן מצב אויף דער וועלט. אידישלאנד איז אן אנטי-פאשיסטישער באגריף פאר אפאטאשון. און אין דעם קאנגרעס איז אויך געווען א דעלעגאט פון ארץ ישראל וואס האט דעמאלט געלעבט א יאר אין פאריז, אונזער פאעט יוסף פאפיערניקאוו. איר קענט זען די דעלעגאטן קארטע וואס איך האב געפינען אין זיין ארכיוו דא. זיין קורצע רעדע אינעם קאנגרעס איז געווען וועגן דעם מצב פון אידיש אין ארץ ישראל. ער האט געזאגט אזוי, איך באגריס אייך אין נאמען פונעם אידישן ליטעראטן און זשורנאליסטן קלוב אין פאלעסטינע, וואו אידיש ווערט אויפן שארפסטן אופן באקעמפט און גערודפט. באקעמפט נישט מצד נישט אידן, נאר מצד אידן, וועלכע האבן אין זייער גאולה אידעע זיך געקרוינט פאר די אויסדערוויילטע פונעם אידישן פאלק, און זיך איבער א נאכט דערקלערט אלס עם עברי. דער דאזיגער העברעאישער שבט האט אין קאמף קעגן אידיש געשטעלט נישט נאר די גיפטיגע פען פון דער גאנצער העברעאישער פרעסע, נאר אויך זשאבאטינסקי'ס אויסגעהאדעוועטע פאשיסטישע יוגנט. מען קען אין די קורצע שורות זען לכל הפחות דריי וויכטיגע פונקטן. די אידן אין ארץ ישראל מיינען אז זיי זענען א ניי פאלק, א העברעאיש פאלק, וואס וועט פארבייטן דאס אידישע פאלק אין אלע לענדער. אבער פאפיערניקאוו גלייבט אז זיי זענען נאר א שבט צווישן אנדערע שבטים. ער זעט אין דעם קאמף קעגן אידיש אין ארץ ישראל א קאמף קעגן אידישלאנד. דורך אפמעקן אידיש אין ארץ ישראל וואלטן די העברעאיסטן מצליח זיין זיך צו פארוואלטן אין א ניי העברעאיש פאלק און אננעמען אידישלאנד. דאס וואס די העברעאיסטן פרואוון טון אין ארץ ישראל איז פארבונדן מיט וואס טוט זיך אויף דער וועלט און מיטן אלט-וועלטליכן קאמף קעגן פאשיזם. און דער סימן איז אז צווישן די גרעסטע שונאים פון אידיש אין ארץ ישראל זענען די וואס פאפיערניקאוו רופט פאשיסטישע יוגנט. כאטש פאפיערניקאוו האט נישט גענוצט בפירוש דעם באגריף אידישלאנד, מיין איך אז מען מוז לייענען זיינע לידער פון דעם פערספעקטיוו. ער איז געווען א אידישער שרייבער וואס האט געשריבן אין א געגנט פון אידישלאנד, אבער די געגנט האט זיך פאר'עקשנ'ט אז זי איז נישט נאר א געגנט, נאר דאס גאנצע אידישלאנד. און דערפאר האט פאפיערניקאוו פון זיין זייט זיך פאר'עקשנ'ט צו ווייטער שרייבן נישט נאר אויף אידיש, נאר אויך וועגן אידיש, וועגן גלות, און וועגן ארבעטער אין אלע לענדער. א שיינעם דאנק.